Tu ah, jam ambo lah tibo di kantua Irkam kan, jam 11 lewat saparampek kan. Ah, dari Lampuang jauah-jauah ambo datang tu. Ah, tu sia tu, B1969 KTE. Ah, kalau iko, tu sia ko. Tu ah, BA168 kan. Ambo sadang manyorot kini ko. Ah, tu Masjid Raya kan. Nah, di siko lah acara awak, mudah-mudahan capek ditanggapi dek Mamak Seti. Nyo ndak salasai di apo jo ko doh, ndak salasai di masalah niniak mamak jo ko doh. Sasudah iko ko diantaan lo surek ka masiang-masiang bundo kanduang lai ko. Ah, tu kantua bundo kanduang sabalah kan. Ah, seluruh mubalig Minang tu beko ah, seluruh mubalig Minang ah, dikumpuan di Masjid Raya tu ah. Jadi ndak sesederhana model itu dianggap dunsanak awak doh. Ah, makonyo ambo salain butuh dana lapangan operasional, ambo butuh lo didukung channel untuk di-subscribe kan. Nah, model itu. Ado kiriman ateh namo Irkam, tetapi ateh namo ambo. Ado ateh namo Andi Khalifah gitu. Ado barang. Yo. Apa barang? Paket. Heeh. Berapa hari tu? Alah 5 hari atau 6 hari mungkin. Seminggu. Ayo. Ya, ko sampai dah lamo, ado 10 hari, 4 hari. Memang batua, ambo bajanji kan. Ya. Ah, model itu aja. Jadi, Mak Datuak, ambo baru manarimo paket kan. Nah, jadi makonyo dunsanak awak yang ambo kirimkan fotokopi dukungan ka Irkam tu, silahkan kirim surek ka Irkam ko, ndak demo doh surek kirim ka Irkam ko. Demo sibuk lo polisi dek nyo, makonyo ambo kiriman fotokopi untuk mausulan ka Irkam Sumbar tu. Ah, jadi kalau dunsanak-sanak awak nak masuak ka kantua Irkam ko, jan gaya-gaya jo, sapo security, tingga nasi sabungkuih, tingga rokok sabungkuih, model itu bakunjuang ka Irkam. Ko patatang-patateng, patatang-patenteng masuak kantua Irkam kan. Tinggaan lah pitih kopi ka 10 ribu, 50 ribu bagai. Nah, model itu lain kali kan. Nah, jadi ambo makonyo ambo agiahan surek, fotokopi lah, print lah, kalau minta PDF, ambo agiah PDF, buek, langsuang kiriman ka Irkam. Bia diproses sakalian, kan bitu. Ah, di Facebook je lah ambo posting, kalau ndak di Instagram, kalau ndak di YouTube. Ah, kirim salam untuk dunsanak awak tu ah. Ah, jadi salam rindu untuk Forum Karapatan Adat Nagari Limo Kaum namonyo tu ah. Mamak Datuak Mangkudun, Bapak Joni Apriyadi nak. Ah, Joni Bakri, bitu ah, sebagai di Limo Kaum, ketua forum atau apa ya? Ketua Forum Karapatan Adat Nagari Limo Kaum. Nah, kan cocok tu. Hakim saraknyo tagaan beko lai, hakim adatnyo tagaan, mahkamah adat, pangadilan adat, intel adat. Tu model tu amuahnyo. Nah, model tu. Kalau ndak, ndak ranah hukum adat tu doh namo itu doh. Kalau ranah hukum adat tu tantu ado kan hukumnyo. Pangadilannyo mode tata pemerintahan kan. Nah, itu makonyo ado kuaik kini ko. Negara ko nyo punyo hukum dan cukuik strukturnyo. Ah, dan mengenai adat, mano hukumnyo, mano strukturnyo, kan ndak bakajalehan. MTK maraso hebat, DARAM maraso hebat, MAM maraso hebat, Basarnas 8 maraso hebat, Limbago nan Salapan maraso hebat iko itu. Nan hebat untuak basamo tu mano? Makonyo ndak ado kekuatan sampai kini. Itu nan sadang dibangun, dicarito dek awak elok-elok. Nah. Alah panek awak maiyo-iyo nan di urang tu. Bilo ka laluan di awak, suntik kecek urang, iyo kecek awak. Emang awak ayam, emang awak binatang. Hah? Cuman terserah pemerintah tu ayoan, tapi di ma lataknyo malaluan nan di awak. Nah, bitu. Jadi, model tu je lalu, model tu ambo bae numpang mandi. Ah, baa caronyo? Jan batumpu ka ambo, saliang manopang awak. Tapi judulnyo jalan surang tak dahulu, jalan baduo tak di tangah. Ah, yo konsisten, yo. Diduikan dulu. Diduikan liek Limo Kaum tu dulu. Sudah tu baru didudukan, dibangkitkan. Sudah bangkik tagak lai, sudah tagak bajalan lai. Ah, baru dipakai rumus tabujua lalu tabalintang patah tu. Eh, ya, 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 antahlah. Sedangkan di Batu Taba tu sampai kini ndak talok dek polisi tu, sambarang-sambarang tangkok jo kamanakannyo, japuik dek datuaknyo. Cubolah di daerah si ketua forum wali nagari tu, Mamak Alpa Alvarez. 19 wali nagari atau 10 tu kan. Ah, baliau ketua forum tu. Ah, Batu Taba, cubolah ka Batu Taba tu polisi main tangkok jo kaum. Yo japuik ni mamak tu. Ha, itu ado kekuatan adat baraja awak ka sinan, ndak ka Bangkinang, ndak ka Jakarta, studi banding tu mah biar-biar piti jo. Iyo kan? Ah, baraja ka Sumpur Kudus tu, baa caro bakaua. Ah, baraja ka daerah ma nan hebat silek, silek campo, kumango, dan tapak suci. Iko bela diri untuak manari-nari jo, emang padusi. Nyo kalau ibu silek ko, nyo adu karopak tu guno baraja silek. Hah? Untuak manari-nari jo silek tu. Ha, jadi bermitra awak lai jo TNI Polri, bermitra dengan tata pemerintahan, indak jadi kendaraan doh, bermitra. Ha. Kini ko tapi jadi kendaraan judulnyo. Ha, jadi awak agiah tahu dunsanak Brunei tu, dunsanak Malaysia, Patani, iko satu informasi, satu pintu informasi mengenai sejarah, kecek awak. Nan lain jan didangan jo lai, kecek awak, kan ko. Ha, ko satu. Itu awak iyonyo dulu, itu kan lah bertahun-tahun dianut dunsanak awak. Dan itu tidak mudah seperti membalikkan tapak tangan. Ah. Limo kaum ko sebagai jalur estafet era baru ado limo kaum. Ah, banyak yang terikat limo kaum, yang dunsanak Saminang ko ka limo kaum, ka Sungai Tarab, nan Malaysia berhubungan, nan Malaysia berhubungan. Itu era ado istilah limo kaum. Ado alamnyo. Kalau era alam sabalum limo kaum, bia nak ambo bentangkan lo, ko era sabalum ado limo kaum. Dari siko datang limo kaum ko, andak jatuah dari langik dunsanak limo kaum doh. Itu ah. Nah, jadi pelik baa lah. Harus duduak awak. Ndak bisa tembus lah telepon tu lagi-lagi ambo kecek baitu kan. Ndak tembus. Barometer tampek batumpu jalur estafet dunsanak awak nan rami nan lah kambang kini. Baa ndak ka mantap lo, Mak Datuak Mangkudun nan punyo gala mah nan partamo sakali. Rajo Mangkudum namonyo. Ha, Rajo Mangkudum. Ha, dibuka dek awak sejarah Rajo Mangkudum tu baliak. Alun ado gai pariang lai tu doh. Bayang ajo lah, alun ado pariang lai, bayang lah. Walah. Islam masuak ajo tapi tahun 630 ah. Islam ajaran baginda Nabi Besar Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi kalau ajaran Nabi Ibrahim, alah masuak lewat kitab Juz Amma tu. Tapi Islam ketauhidan, Islam Nur Hijahiyah. Ah, tu padek lo kajiannyo tu mah. Jan dibaco-baco, tinggaan Al-Quran tu untuak samantaro lu, coba kan. Ah, bitu ah. Lain lo kajiannyo tu. Jadi batampek-tampek, babagan-bagan. Ah, ditambah tigo lai. Cuman sasudah ditambah tigo, di ma awak? Harus ditantuan di ma posisi awak. Nan 33 berarti lapeh awak kan? Ah, nan awak di ma? Nan awak di ma samo jo mereko ah. Di dunia akhirat ko, sia nan ka batangguang jawab di dunia sampai ka akhirat. Kalau ruh baliaknyo ka ruh. Kalau jasad babaliaknyo ka tanah. Nan awak ma? Ah, iko ko harus duduak awak bacaritonyo. Ndak muah doh. Bialah ambo gertak Elkam ko lu je leh. Ah, bisuak-bisuak wadoan ka MTKAM, wadoan ka MAM lah kan. Siap dari Nagari Baringin. Siap, Bapak, yo, sip, Bapak Pak Joni Bakri, bagian adat dan sarak, Karapatan Adat Limo Kaum. Kan jaleh tu kan? Kan Baringin, yo. Ai, beko lah cubadak iko tu. Ha, ba. Salam, salam dari sia? Yo, salam dari sia tadi? Saparjuangannyo Mak Sayuti. Ah, iyo, ka Audi patang lupo ambo manyabuikan, Mak Datuak, ka Audi wakatu kami duduak tu. Salam, salam dari keponakan Pak Gusti Camat Sijunjuang dulu, ah. Siap, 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 siap. Alaika, alaika wa alaika salam judul tu, ambo jawek. Lah, samo-samo mandi walu sia-sia sumbayang Jumat, wak bantu, ah. Siap. Bacarito adat alah. Bacarito adat basandi sarak awak lai. Sarak ka masajik pai lai kan. Ha, siap. Lah, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh, Mak Tuak. Amin, amin.